La marcha de los dos niños a través de lo que alguna vez fue la Ciudad de México era el caminar de dos fantasmas en un purgatorio de asfalto. Atrás había quedado la vecindad, reducida a una tumba de ladrillos ardientes. Don Ramón era ahora solo un recuerdo doloroso, una herida abierta en el pecho de la Chilindrina, quien caminaba mecánicamente, con la vista clavada en sus zapatos rotos y cubiertos de polvo. El chavo no soltaba su mano. Sus dedos, sucios y resecos, se entrelazaban con una fuerza desesperada. El sol, esa esfera incandescente y despiadada, seguía martillando sus cabezas, pero la cantimplora de vidrio oscuro de doña Clotilde, que el chavo llevaba colgada al cuello con un cordel mugriento, contenía las últimas gotas del agua pura que les había salvado la vida. El paisaje era desolador. Las grandes avenidas, antaño arterias vibrantes de tráfico y ruido, eran ahora cañones de silencio sepulcral flanqueados por rascacielos muertos. Los automóviles derretidos formaban barricadas de metal retorcido. No había cadáveres a la vista. El verano eterno los había calcinado y el viento los había convertido en parte del polvo que ahora los niños respiraban. El chavo intentaba mantener la mente ocupada. Tenían que encontrar un refugio antes del mediodía, porque estar expuestos al cenit solar significaba la muerte. A lo lejos, el contorno difuminado de las montañas del sur, el Ajusco, se alzaba como una muralla de sombras entre la bruma de calor. Mientras avanzaban por el viaducto abandonado, la Chilindrina tropezó y cayó de rodillas. El impacto contra el pavimento hirviente le arrancó un quejido seco. El chavo la levantó rápidamente. Chavo, ya no puedo más. Siento que las piernas se me van a romper y que la cabeza me va a estallar en cualquier momento. El sol nos va a derretir aquí mismo. Párate, Chilindrina, por favor, párate. No te puedes quedar ahí tirada, porque el suelo te va a quemar viva. Agárrate de mi brazo y camina, que ya casi salimos de este tramo. Tengo mucha sed, chavo. Siento la boca llena de tierra y la lengua pegada al paladar. Dame un trago de la botella de la bruja del 71, aunque sea una gotita. Está bien, abre la boca pero solo un poquito. No te lo vayas a pasar de golpe, déjala tantito en tu lengua para que aguantes. Nos queda bien poquita y si se acaba, nos morimos. Gracias, chavo. Quédate tú con el resto. ¿Tú crees que de veras vayamos a llegar a algún lado o nos vamos a quedar como el señor Barriga en el camión? Vamos a llegar a la montaña, allá arriba se ve más fresco y seguro, hay cuevas donde el sol no pega. Mi papá Mochito me dijo que te cuidara y eso voy a hacer. No te voy a dejar solita. A medida que se adentraban en los suburbios del sur, el silencio de la ciudad muerta comenzó a romperse. Entre las ruinas de los puentes peatonales y los centros comerciales colapsados, empezaron a notar señales perturbadoras. Huesos humanos limpios de cualquier rastro de carne, apilados en formas geométricas espantosas, decoraban las entradas de algunas calles. El chavo comprendió de inmediato lo que aquellas señales significaban. No estaban solos. Había otros sobrevivientes, pero el hambre y la deshidratación los habían transformado en algo peor que bestias. Caminaban agazapados, utilizando la sombra de los autos volcados como escudo. De pronto, un crujido metálico hizo eco en el paso a desnivel frente a ellos. El chavo jaló a la Chilindrina detrás de un camión de basura oxidado. A través del cristal roto del retrovisor, observaron a tres figuras emerger de las sombras. Eran hombres, o al menos lo habían sido. Sus pieles estaban curtidas hasta adquirir el color del carbón, sus ropas eran harapos ennegrecidos y caminaban encorvados, apoyándose en tubos de metal afilados. Eran los secos, tribus de carroñeros que patrullaban las ruinas, buscando cualquier criatura que aún tuviera líquidos en su interior. La Chilindrina ahogó un grito tapándose la boca con ambas manos. Sus ojos reflejaban un terror primario. Uno de los secos se detuvo, levantando la nariz hacia el aire muerto, olfateando. Había olido el rastro de sudor, por minúsculo que fuera, que emanaba del miedo de los niños. El chavo sintió que el corazón le latía en la garganta. Con una frialdad que desconocía tener, tomó una piedra del suelo. Chavo, esos hombres nos van a ver. Nos están oliendo. Mira cómo se mueven, parecen animales buscando comida. Tengo mucho miedo, nos van a atrapar. Cállate, Chilindrina, no hables ni respires fuerte. Quédate bien pegada al piso detrás de esta llanta y no te muevas aunque me veas correr a mí. ¿Qué vas a hacer, chavo? No me dejes aquí solita, si vienen por mí no voy a poder correr con estos zapatos viejos. Voy a aventar esta piedra grande contra ese coche de allá para que se vayan al otro lado. En cuanto escuches el golpe, nos agachamos más. 1, 2, 3.
Mira, chavo. Sí funcionó, ya corrieron hacia allá. Están gritando bien feo, parecen monstruos. Vámonos rápido antes de que se den cuenta de la trampa. Camina agachada por este callejón, no mires atrás y no hagas ruido con los pies. Hay que meternos entre los edificios antes de que regresen. La huida de los secos los llevó a desorientarse. El cielo, que hasta entonces había sido de un blanco cegador, comenzó a teñirse de un naranja enfermizo y denso. El viento, que antes era una brisa ardiente, se transformó en un rugido constante. Una tormenta de ceniza y arena, nacida de los lechos secos de los antiguos lagos, se avecinaba. Era un muro sólido de tierra y polvo que devoraba los edificios a su paso. El chavo sabía que si esa nube los alcanzaba en la superficie, el polvo llenaría sus pulmones y morirían asfixiados en minutos, enterrados bajo dunas de escombros urbanos. El viento aullaba, arrojándoles fragmentos de cristal y arena que les cortaban la piel como diminutas cuchillas. A unos 100 metros, el chavo divisó la entrada de una antigua estación del metro, con su clásico logotipo de la letra M desgastado por la erosión. Las escaleras descendían hacia una oscuridad absoluta. No tenían alternativa. Se lanzaron por las escaleras de concreto justo en el instante en que la tormenta golpeaba la superficie con la fuerza de un huracán. Rodaron los últimos peldaños y cayeron en el vestíbulo subterráneo, cubiertos de polvo, tosiendo violentamente, pero vivos. Arriba, el sonido de la tormenta era el de un monstruo rasguñando el asfalto. Abajo, el aire era espeso, olía a óxido, a orina seca y a moho centenario. El chavo abrazó a la Chilindrina, quien lloraba en silencio contra su pecho, temblando de un frío anómalo en el subsuelo. Encendiendo un pequeño trozo de madera con los últimos fósforos que había tomado del bolsillo de don Ramón, el chavo iluminó débilmente los azulejos sucios. Ven, Chilindrina, jálate para acá que esa nube negra ya viene y nos va a tapar los ojos y la nariz. Ven, Chilindrina, jálate para acá que esa nube negra ya viene y nos va a tapar los ojos y la nariz. Apúrate que no se puede respirar allá afuera. No puedo correr más rápido, chavo. El viento me está empujando para atrás y me duelen mucho los ojos por la tierra. Siento que me ahogo. Ya vi la entrada del metro, ahí adelante está la letra M. Tírate para abajo por las escaleras, no importa que te pegues, órale. Ay, mis rodillas, chavo. Está bien oscuro aquí abajo y no veo nada. ¿Ya estamos a salvo de esa cosa de arena? Escucho como ruge allá arriba. Sí, ya pasó la nube por encima pero nos salvamos por los pelos. Quédate aquí sentada en lo que prendo este palito con los cerillos, que le saqué a tu papá antes de venirnos. Qué bueno que guardaste esos cerillos, chavo. Qué feo huele aquí adentro, parece que estamos enterrados en una caja grande. Tengo mucho frío. La luz temblorosa del fósforo reveló una escena dantesca en los pasillos de la estación. El suelo estaba tapizado de colchones podridos, maletas abiertas y huesos esparcidos. Era evidente que, durante los primeros meses del verano eterno, miles de personas habían intentado refugiarse en el subsuelo para huir del calor. Sin embargo, al cerrarse las entradas por los escombros y agotarse los alimentos, el refugio se había convertido en una tumba colectiva. La Chilindrina apretaba los párpados, negándose a mirar las calaveras que asomaban entre los harapos. El chavo, con la mandíbula tensa, la guiaba saltando sobre los restos macabros. Decidieron avanzar por las vías del tren, buscando los respiraderos que apuntaran hacia el sur, hacia las montañas. El túnel era un conducto de metal y piedra que amplificaba cualquier sonido. Sus pasos, por más sigilosos que fueran, resonaban como tambores. La oscuridad era casi táctil, opresiva. Caminaron durante lo que parecieron horas, orientándose únicamente por las tenues corrientes de aire más fresco que indicaban grietas en la superficie. A lo largo del camino, encontraron vagones de metro descarrilados y oxidados, convertidos en fortalezas improvisadas con alambre de púas, pero todos estaban vacíos y llenos de polvo. El hambre comenzó a provocarles alucinaciones. Chavo, no quiero ver, por favor no apuntes ese palito de luz hacia el suelo. Hay puros esqueletos y ropa vieja por todos lados. Esto es un panteón. No mires, Chilindrina, agarra mi camisa por atrás y camina sin levantar los pies para que no pises nada de lo que está tirado. Tenemos que bajarnos a las vías del tren. Oye, chavo, ¿viste ese vagón que está doblado? Me pareció escuchar que alguien se estaba riendo allá adentro. ¿No será el Kiko que nos está buscando con su pelota? Es que de veras lo oí, chavo. No digas babosadas, Chilindrina, el Kiko ya se fue bien lejos con su mamá hacia el mar.
Eso es por el hambre que traemos, que nos hace oír cosas que no son. También me pareció ver al señor Barriga parado allá al fondo con su traje gris, como cuando iba a la casa a cobrar la renta. Que no es nadie, caramba. Concéntrate en el aire frío que viene del túnel. Si hay aire es porque hay salida hacia la montaña. Camina derecho y no te desvíes por nada. Cuando el chavo encendió otro fósforo para orientarse, la luz no iluminó fantasmas del pasado, sino algo mucho más real y aterrador. Frente a ellos, a escasos 20 metros de distancia, sentados en cuclillas sobre los rieles, había media docena de siluetas humanas desnutridas. Sus ojos brillaron en la oscuridad como los de los gatos. No eran cadáveres. Eran los subterráneos, parias que jamás salieron a la superficie y que habían perdido la vista, desarrollando una audición hipersensible y un hambre caníbal insaciable. El fósforo quemó los dedos del chavo y se apagó, sumiéndolos de nuevo en la negrura absoluta. Pero el daño estaba hecho. El leve sonido de la combustión y el repentino destello de luz habían alertado a las criaturas. Un siseo colectivo se elevó en el túnel, seguido por el sonido de uñas largas rasguñando el acero de las vías. Se estaban acercando, moviéndose a cuatro patas con la agilidad de los insectos gigantes. El chavo empujó a la chilindrina suavemente hacia un hueco de mantenimiento incrustado en la pared del túnel. Se acurrucaron en el estrecho espacio, cubiertos de grasa vieja. El olor acre del metal los camuflaba un poco, pero el pánico hacía que los latidos de sus corazones resonaran como martillazos en sus propios oídos. Los subterráneos pasaron justo frente a ellos. En la penumbra, el chavo pudo distinguir sus formas demacradas. No tenían ropa, su piel era traslúcida, y sus mouths estaban manchadas de un líquido negro. Uno de ellos se detuvo justo frente al hueco. Olfateó el aire. La cantimplora de vidrio emitió un ligerísimo tintineo contra la cremallera del pantalón del chavo. Chavo, ¿qué fue eso que brilló allá adelante? Eran como unos ojos amarillos que nos estaban mirando fijamente desde las vías. Cállate la boca, chilindrina. Métete a este hoyo de la pared y no respires nada, pero nada de nada. Pon las manos en tu boca para que no se oiga tu aire. Están haciendo un ruido bien raro con las uñas en el fierro, chavo. Ya vienen para acá, los escucho caminar como si fueran arañas grandes. No te muevas, están pasando exactamente enfrente de nosotros. Chavo, algo me tocó el pelo. Una mano toda fría y flaca me agarró la coleta. Sácame de aquí, me va a morder. Ya nos vieron. Hazte para atrás, chilindrina, hazte para atrás que me voy a defender con este tornillo grande que encontré en el suelo. La criatura emitió un chillido agudo y estiró su brazo huesudo hacia la oscuridad del hueco. El caos estalló. 3 criaturas se abalanzaron hacia la abertura. El chavo, movido por un instinto protector que erradicó cualquier rastro del niño asustadizo que solía ser, sacó de su bolsillo un grueso tornillo de hierro que había recogido en las vías. Cuando el primer caníbal metió la cabeza para morder a la niña, el chavo le hundió el metal directamente en el cráneo con toda la fuerza de su desesperación. La criatura cayó muerta al instante. La sangre del caníbal salpicó el rostro del chavo, caliente y espesa. No hubo tiempo para el shock moral. Al caer el primer atacante, los otros 2 retrocedieron un segundo, confundidos por la resistencia. Ese segundo fue vital. El chavo tomó la mano de la chilindrina, saltó sobre el cuerpo inerte y echó a correr por el túnel a una velocidad suicida, corriendo a ciegas, guiado solo por la memoria del suelo plano. Escuchaban los pasos rápidos y furiosos persiguiéndolos. El chavo sabía que no podían ganar en velocidad. Vio a lo lejos un haz de luz pálida que se filtraba por una enorme grieta en el techo del túnel, una estación derrumbada que conectaba con la superficie. Corrieron hacia la luz. Al llegar a las escaleras destrozadas, el chavo empujó a la chilindrina hacia arriba. Sube las escaleras, chilindrina. No te detengas a ver lo que pasa abajo, dale con todas tus fuerzas para arriba que la luz está ahí cerca. Te están agarrando la espalda, chavo. Un monstruo de esos se te echó encima y te está mordiendo el cuello. Suéltalo, bájate de mi amigo. Dale con el ladrillo, chilindrina. Agarra ese pedazo de piedra que está en el escalón y dáselo en la cabeza antes de que me rompa el pellejo. Toma, desgraciado. Ya lo tiré, chavo. Se fue rodando para abajo por los escalones. Levántate rápido que vienen los otros corriendo por las vías. Gaboy. Dame la mano y jálame para afuera de este odio. El sol ya se calmó un poco, ayúdame a salir al pavimento. Ya salimos, chavo, ya estamos en la calle otra vez. Estás lleno de esa cosa negra en la cara, ¿estás bien? Me dio mucho miedo verte ahí tirado.
Emergieron en una zona periférica, muy cerca de las faldas del Ajusco. El terreno dejaba de ser pavimento plano para convertirse en cuestas empinadas llenas de escombros de barrios marginales. El precio de la huida del subterráneo fue alto. Además del trauma psicológico, el chavo notó que la Chilindrina estaba cojeando severamente. Durante la persecución, se había hecho un profundo corte en la pantorrilla con un pedazo de hierro oxidado. La herida, expuesta al polvo y a la inmundicia del metro, se había infectado casi de inmediato. En pocas horas, bajo el sol implacable que volvía a dominar el cielo, la niña desarrolló una fiebre abrasadora. Sus pecas parecían resaltar sobre una piel enfermizamente blanca. Deliraba, murmurando cosas sin sentido sobre un billete de lotería y un viaje a Acapulco que nunca ocurrió. El chavo la arrastró hasta la sombra de un espectacular publicitario caído. Abrió la cantimplora de Doña Clotilde. Quedaba apenas un cuarto de agua. Con las manos temblorosas, vertió unas gotas sobre un pedazo de su propia camisa y limpió la herida purulenta, y luego obligó a la niña a beber un sorbo. Chavo, mira ese carro tan bonito, vámonos todos con mi papá a Acapulco, él se sacó la lotería y nos va a comprar un chorro de aguas de sabores. No estás en Acapulco, Pecas, despiértate bien. Estamos abajo de un letrero grande y tu pierna está bien fea, tiene un rajadón que te hiciste en el metro, no te... Es que mi papá me está hablando desde allá arriba, chavo. Dice que ya no le debo decir bruja a doña Clotilde, porque ella le dio un vaso de agua helada. ¿Vas a ir con tu papá todavía, Chilindrina? Te lo prohíbo. Te tienes que quedar aquí conmigo porque yo te voy a curar la pierna con esta agua limpia, no te voy a dejar... Me quema mucho el cuerpo, chavo. Siento como si tuviera el sol metido adentro de la panza. No me dejes salir en la oscuridad otra vez, por favor. Nunca. Tómate este traguito de agua y descansa la cabeza en mis piernas. En cuanto baje tantito el calor, te voy a cargar para subir a la montaña. El chavo se arrodilló, cargó a la Chilindrina en su espalda y comenzó el doloroso ascenso hacia la cordillera. El ascenso fue una tortura que desafiaba la resistencia de la biología humana. Cada paso en la cuesta pedregosa exigía la energía que el chavo no tenía. El peso de la Chilindrina lo encorvaba, obligándolo a usar las manos para no caer en los tramos más escarpados. El calor del suelo le derretía la suela de los zapatos, y la sed le inflamaba la lengua hasta hacerle sentir que tenía un puñado de arena en la garganta. Sin embargo, a medida que ganaban altitud, el paisaje cambiaba ligeramente. El polvo gris de la ciudad daba paso a rocas volcánicas, porosas y antiguas. Al atardecer del segundo día de ascenso continuo, el sol comenzó a ocultarse detrás de los picos, brindando una tregua bendita. Fue entonces cuando el chavo, con la visión nublada por el agotamiento, creyó ver un espejismo. Encaramado en la ladera de un barranco escarpado, oculto entre inmensas formaciones rocosas, se alzaba la estructura derruida de un antiguo monasterio colonial. Sus gruesos muros de piedra volcánica habían resistido el calor mucho mejor que los edificios de cristal y metal de la ciudad. Pero lo que le devolvió el aliento fue un pequeño detalle. En la base de uno de los muros de piedra, crecía un parche de musgo verde. Musgo. Vida. Humedad. Pecas, abre los ojos tantito, mira hacia arriba de la loma. Hay una casa vieja de piedra que parece una iglesia de esas de antes. Y tiene plantas verdes en la pared. Pesa mucho mi cabeza, chavo, no veo nada, todo está borroso y lleno de luces de colores. ¿Ya llegamos a la casa de mi papá? No, es un edificio grande de roca. Mira el suelo, las piedras ya no queman como abajo y están bien negras. Hay musgo, Chilindrina, eso quiere decir que hay agua cerca. Me duele mucho cuando das el paso, chavo. Bájame aquí si quieres, ya no quiero que te canses por mi culpa. Déjame dormir tantito en estas piedras. Que no te voy a dejar, caramba. Ya estamos en la puerta de madera, ya casi entramos a la sombra. Aguántate otro poquito, no te me vayas a desmayar ahorita. Está bien, chavo, me voy a agarrar fuerte de tu cuello. Huele bien rico aquí, como cuando llovía en la vecindad hace muchos años. El chavo dejó a la Chilindrina en el suelo, apoyada contra el muro. Ella apenas respiraba, su piel ardía al tacto. El niño cruzó el umbral oscuro, buscando desesperadamente el origen de la humedad. El patio interior del monasterio estaba en penumbras, techado en parte por arcos de piedra intactos. En el centro había un viejo pozo de cantera. Antes de que el chavo pudiera acercarse, una figura emergió de las sombras del claustro. Era un anciano, vestido con una túnica de arpillera hecha jirones.
Tenía una larga barba blanca llena de polvo, pero sus ojos, a diferencia de los lunáticos de la ciudad, brillaban con una lucidez triste y profunda. Llevaba en las manos un cuenco de madera. El anciano miró al chavo, evaluando su estado paupérrimo, las manchas de sangre en su ropa y la cantimplora vacía colgada al cuello. Luego miró hacia el portón, viendo a la niña agonizante. El anciano asintió lentamente. Se acercó al pozo, giró una válvula antigua en la base y de una pequeña tubería goteó un líquido escaso, pero transparente y limpio. Llenó el cuenco hasta la mitad y se lo ofreció al chavo. El niño no lo bebió. Corrió hacia la chilindrina, levantó su cabeza y vertió el líquido entre sus lips agrietados. Viejo, por favor, ayúdenos. Mi hermana se está muriendo por una herida de la pierna y tiene una fiebre que parece que se va a quemar por dentro. Deme agua. Han subido desde el caldero del diablo y han sobrevivido a la subida. Eso requiere un alma inquebrantable o una desesperación infinita. Toma este cuenco, hijo. Gracias, de veras gracias. Chilindrina, levanta la cabeza, toma esto despacito. Es agua de la buena, está bien limpia y fría. Tómate la toga. Ay, chavo, sabe bien dulce, qué rica está. Siento que me va a revivir el alma. ¿Quién es ese señor de la barba tan larga que nos está viendo? Es el señor que vive aquí en la montaña. Déjalo que te ponga esa pastita verde de hierbas en la rajada de la pierna, te va a quitar el dolor y la calentura. Esta medicina les va a limpiar la infección, niña. El pozo de arriba se alimenta de la condensación, pero abajo hay algo más grande. Deben escucharme con atención. Esa noche, la chilindrina descansó en un catre improvisado dentro de una celda de piedra. Gracias a las hierbas y el agua pura, la fiebre cedió drásticamente. El chavo, vigilando su sueño, conversó con el anciano junto al pozo de cantera. El ermitaño les explicó el camino hacia las cavernas profundas, un viaje sin retorno a través de los tubos de lava de la montaña que desembocaban en un cenote virgen. Sin embargo, el destino se negaba a dejar de castigarlos. A la medianoche, los alaridos salvajes rompieron la paz del monasterio. El grupo de los secos del que habían escapado en el viaducto había rastreado las gotas de sangre de la chilindrina por toda la montaña. Estaban en la entrada. Eran decenas, armados con piedras y fierros, golpeando el portón de madera, exigiendo entrar para devorar la escasa humedad que percibían dentro. El anciano se puso de pie con dificultad y se dirigió hacia el chavo, entregándole un candil de aceite, una caja de fósforos y una cuerda gruesa. Señor, ¿qué es ese ruido que se oye afuera? Están gritando igual que los hombres del viaducto. Son ellos, nos vinieron siguiendo por el camino de piedras. No podrán resistir el peso, la madera del portón está muy podrida por la sequedad. Toma este candil, los fósforos y esta cuerda. Tienen que salir de aquí ya. ¿A dónde nos vamos a meter si ellos están en la entrada? No tenemos armas para pelear contra tantos hombres de esos. Ven del altar de la capilla mayor, hay una lápida de piedra suelta. Esa es la entrada al abismo de basalto. Entren allí, bajan por la cuerda y no se detengan por nada. ¿Y usted qué va a hacer, viejo? No lo podemos dejar aquí solo para que esos desgraciados le hagan daño. Váyase con nosotros para abajo. Yo ya he vivido demasiado, muchacho. Mi deber era resguardar esta puerta hasta que alguien con un corazón puro la necesitara. Vayan a la capilla, corran. Los carroñeros irrumpieron como una marea de sombras en el patio principal. El chavo cerró los ojos un instante, agradeció en silencio al guardián, y corrió hacia la capilla arrastrando a su amiga. Detrás del altar, levantaron la losa de piedra tal como les había indicado el anciano. Reveló un agujero negro y circular, un antiguo tubo de lava volcánica que descendía en vertical. Amarraron la cuerda a una pesada columna del altar y comenzaron a bajar. Arriba, en el patio, se escuchaban los gritos frenéticos de los secos atacando al ermitaño, seguidos por el sonido sordo de golpes mortales. El chavo tragó saliva para ahogar el llanto, encendió el candil de aceite y se adentró en las fauces de la tierra. El descenso fue aterrador. Las paredes de basalto eran resbaladizas y filosas. Bajaron durante casi una hora, sintiendo cómo la temperatura descendía drásticamente. Del calor infernal de la superficie, pasaron a un frío subterráneo que los hizo tiritar. Cuando la cuerda se terminó, se dejaron caer un par de metros hasta tocar un suelo rocoso y llano. Estaban en el corazón de la montaña, en una caverna de proporciones titánicas, cubierta de estalactitas que brillaban lúgubremente con la luz del candil.
El silencio aquí era absoluto, inamovible, aplastante. Chavo, apúrate a meter la cuerda por el hoyo. Escucho cómo rompen las maderas afuera y el viejo está gritando bien recio. Ya entraron los malos. Ya encontré la piedra suelta detrás del altar, Chilindrina. Ayúdame a jalarla para un lado. Agárrate de la cuerda y empieza a bajarte despacito, yo voy atrás. Está bien frío aquí abajo, chavo. Se oyen los golpes bien feo allá arriba. Mataron al señor de la barba, ¿verdad? Lo mataron por nuestra culpa. No pienses en eso ahorita, él quiso quedarse para darnos tiempo de escapar. Bájate más, ten cuidado con las piedras de la pared que cortan como cuchillos. Ya toqué el suelo, chavo, ya no hay más cuerda. Está todo bien grande aquí adentro y la luz del candino llega a verse en el techo. ¿A dónde vamos? Camina por donde se siente el viento húmedo. El viejo me dijo que abajo hay un río negro que nunca ha visto el sol. Agárrame de la mano y no te sueltes. Caminaron durante horas guiándose por una ligera corriente de aire húmedo que les acariciaba el rostro. El cansancio extremo, sumado a la falta de alimento y la oscuridad cavernaria, comenzó a jugarles malas pasadas. El síndrome de deprivación sensorial atacó al chavo. Mientras caminaban, las sombras proyectadas por las estalagmitas comenzaron a tomar las formas de la vecindad. El chavo vio el tendedero con los calzones de don Ramón colgando. Vio a doña Florinda barriendo el pasillo. Escuchó, con una nitidez espeluznante, el llanto de Kiko retumbando en los muros de la cueva. Eran los ecos de su trauma, la memoria de un mundo perdido intentando arrastrarlo a la locura para que se rindiera y muriera en la oscuridad. La Chilindrina, más recuperada pero débil, se aferraba a su brazo con una confianza devota. Ya no eran los vecinos revoltosos que se peleaban por juguetes. Eran dos almas fundidas por la tragedia, protegiéndose mutuamente de la locura. Chavo, te estás quedando parado y estás mirando a la nada con los ojos bien abiertos. ¿Qué te pasa? Me estás asustando con esa cara que pones. No lo oyes, Chilindrina. Escucho clarito cómo está llorando el Kiko atrás de esa piedra grande. Está haciendo ese ruido raro de siempre contra la pared. Ahí no hay nada, chavo. Es una piedra puntiaguda que le da la sombra del candil. No te quedes viendo eso, que me da miedo que te vuelvas loco. Y mira allá arriba de la roca, parece que está colgada la ropa de tu papá Mochito en el tendedero. Hasta huele a los cigarros que él se fumaba en el patio. No es cierto, chavo, mi papá ya no está y la vecindad se quemó toda. Acuérdate de lo que dijiste en la calle, que ya nada de lo de antes existe. Solo quedamos tú y yo. Tienes razón, Pecas, tienes razón. Es la cabeza que me da vueltas por no comer nada. Vámonos de aquí, camina para adelante que ya no quiero ver esas sombras. Cortó el silencio absoluto. No era un fantasma, no era el viento. Era un sonido sordo, rítmico, musical. Plop, plop, plop. El sonido del agua cayendo sobre el agua. El candil iluminó un túnel más estrecho en la roca. Corrieron hacia él, con el corazón bombeando vida a sus miembros exhaustos. A medida que avanzaban, el sonido se multiplicaba, convirtiéndose en el murmullo de un caudal subterráneo. El aire se volvió pesado, empapado de humedad, un rocío fresco que se adhirió a sus rostros sucios y limpió sus lágrimas secas. Salieron del túnel estrecho y se encontraron en el borde de una bóveda gigantesca. En el techo, miles de metros por encima de ellos, diminutas grietas en la roca volcánica permitían que se filtrara una tenue y bellísima luz azul de luna que iluminaba el lugar. Y bajo esa luz espectral, yacía la maravilla que les devolvería el mundo. Era un inmenso cenote subterráneo. Un lago de agua prístina, cristalina, profunda y de un tono zafiro deslumbrante. El agua brotaba de cascadas silenciosas que se escurrían por las paredes de la cueva. No era lodo, no era vinagre, no era la saliva racionada del señor Barriga. Era un océano virgen, protegido de la radiación del verano eterno. Chavo, escucha eso. No son voces ni pasos, es agua que está cayendo en algún lado cerca de aquí. Suena bien fuerte, como una llave abierta. Sí, Chilindrina, es agua de verdad. Corre por este pasillo de piedra, mira como las paredes están bien mojadas y gotean en el suelo. Ay, chavo, mira qué bonito está este lugar. Tiene una luz azul que viene desde arriba del techo y el piso parece un espejo de lo limpio que está. Es un lago gigante, Chilindrina. Mira cuánta agua hay aquí adentro, está toda azul y transparente. No tiene tierra ni está agria como la del aljibe. Déjame agacharme a tomar, chavo. Siento el agua bien fría en las manos. Está bien dulce, toma tú también, toma toda la que quieras. ¡Ay, qué sabrosa está!
Siento que me está bajando por toda la garganta y me quita el dolor del cuerpo. ¿Nos salvamos, Pecas? ¿De veras nos salvamos? Tras saciar la sed de meses, se lavaron el lodo, la sangre seca y el polvo gris de la ciudad muerta. La Chilindrina miró su reflejo en el agua. Sus pecas brillaban bajo la luz de luna subterránea. El chavo se lavó el cabello enmarañado y se sintió más ligero, como si el agua se hubiera llevado consigo el peso del niño huérfano y le hubiera bautizado como un hombre nuevo. Encontraron alrededor del cenote pequeñas grutas llenas de líquenes comestibles, hongos y raíces que crecían gracias a la humedad y los minerales. La cueva no solo tenía agua, tenía comida. Era un santuario inexpugnable. Se recostaron en una de las orillas planas de piedra, cubriéndose con el abrigo viejo de la Chilindrina. Por primera vez en muchísimo tiempo, el sueño que los envolvió no estuvo plagado de pesadillas sobre el racionamiento de la tasa, ni sobre el cuerpo del profesor Girafales pudriéndose en el pozo. Soñaron con lluvia. Soñaron con árboles. Al abrir los ojos, varias horas después, notaron que por las grietas del techo ya no se filtraba la luz de la luna, sino un rayo de sol directo. Pero el aire en la caverna seguía siendo fresco. Chavo, ya se te quitó toda la sangre de la cara con el agua del lago. Te ves bien diferente, ya no pareces el niño que estaba asustado en el metro. Tú también te ves limpia, Chilindrina. Tus pecas se ven otra vez bien marcadas y tu pierna ya no tiene la calentura de ayer. Esa planta del viejo sirvió mucho. Mira ya en las piedritas de la orilla, chavo, hay como unos honguitos blancos y unas raíces que huelen a comida. Los probé y saben buenos, no tienen veneno. Entonces aquí tenemos todo para quedarnos a vivir, Pecas. Hay agua dulce para siempre y cosas para comer sin tener que pelear con nadie allá afuera. ¿Tú crees que algún día tengamos que salir otra vez a la calle, chavo? ¿O nos vamos a quedar en este hoyo azul para siempre? Algún día vamos a salir, Chilindrina, cuando el sol de allá arriba se calme y la tierra empiece a sanar sola. Pero mientras tanto, aquí estamos seguros. No nos va a pasar nada malo. El chavo miró a la Chilindrina. Ella le devolvió una sonrisa genuina y libre de miedo, donde asomaba una brisna de la niña traviesa que solía ser, pero templada por la sabiduría de la tragedia. Sabían que algún día tendrían que salir de nuevo, averiguar si el mundo de arriba sanaría. Quizás pasarían años viviendo en aquel refugio abisal. Pero ya no importaba. Habían cruzado el infierno de cenizas, el metro sangriento y la crueldad de la humanidad moribunda, y habían ganado. El verano eterno había matado a la vecindad entera, pero en las profundidades de la tierra, bajo un cielo de piedra y frente a un mar de agua pura, el chavo y la Chilindrina tenían, por fin, una esperanza inquebrantable. El mundo, desde ese oscuro santuario, estaba listo para comenzar de nuevo. El chavo tomó la cantimplora de doña Clotilde, la llenó hasta el borde con el agua del cenote y la colocó sobre una roca, como un monumento a los que se habían quedado en el camino. Ya no eran los huérfanos desamparados de la gran urbe, eran los guardianes del último secreto de la vida, listos para resistir hasta que el tiempo borrara la maldición del sol. Oye, chavo, ¿te acuerdas cuando nos peleábamos en el patio porque no me prestabas tus juguetes o porque me parabas el juego con tus cosas? Si me acuerdo, Chilindrina. Todo eso parece que pasó en otra vida, bien lejos de aquí. Qué tontos estábamos cuando nos enojábamos por esas tarugadas. Pues sí, pero qué bueno que al final te quedaste conmigo. Si mi papá te viera ahorita, te daría un abrazo bien fuerte y ya no te daría ningún coscorrón. Tu papá Mochito me dijo que éramos familia, Chilindrina, y la familia no se deja sola nunca. Vamos a cuidar este lago entre los dos hasta que se pueda volver a subir. Ya está entrando el sol por el agujero del techo, chavo. Mira cómo brilla el agua de color zafiro. Se ve bien bonito, parece un cielo al revés. Es nuestra casa nueva, Pecas. Déjala que brille todo lo que quiera. El mundo de arriba ya se acabó, pero este de aquí abajo apenas va a empezar para nosotros.